Un chant de la vallée de Bedmal qui a été collecté par l'association également au début des années 60. Il s'agit d'une complainte amoureuse, éloignement de l'être aimé. Alors ce chant est dans la langue gasconne, un gascon couserannais, mais un gascon couserannais de la vallée de Bedmal, chaque vallée ayant ses particularités. Voilà, ce chant s'appelle Margalidou. Pastoreletto de ben malo della montagna e balam, buschene tan berro e scutan plada mio canzone. Quantico gioiere retaccia che uros, quantico gioiere pensac e desirac. Dautico tonero e egresso, gioiose a contentement. Quando nero d'alma me stresso, le Dios passau en un moment. A robe sepla cambiac, a che beten qu'uno tristesso, che servidau e tanta imac, tant sospirac. Tutta sietac al pe d'un arbre, je facia questo reflexion. Tu m'as quittat au cœur des marbres, o cruelo Margaridou. Penso se jamais has trobat un pasto tan brave. Dis-me se jamais has trobat tant d'amistat. L'amour qu'en est un petit drôle, fort caressant mais dangereux, qui joue au fin un mens un rôle, comme au serpent des jours la flous. Ah, que drôle qu'en disait pousse les cruels rôles, mais vos verrons une crazy femme l'escoutante. À bientôt. Le branle du rat est une danse ludique pour les enfants. Empruntée au berrichon, le mouvement d'hésitation sur la direction à prendre donne l'impression de surprendre son ou sa partenaire. Le pas du loup. Danse de carnaval de Haute-Vienne, les garçons se noircissaient le visage au charbon de bois et cherchaient à embrasser les filles, leurs cavalières, celles-ci ne se laissant pas faire, d'où le mouvement latéral qui fait comme une poursuite. La togne est en fait une scène de ménage, la tonne désignant une femme aux mœurs légères. Elle était dansée au sud du Limousin. Au début, il y avait deux mouvements dans cette danse, le dos à dos d'une part et la menace avec le doigt d'autre part. Cette bourrée s'effectue en cercle. Les promenades, la permenada en occitan, tire son nom du mouvement effectué. Les couples
ont en effet l'air de se promener sur le rythme de la musique. C'est une danse de Haute-Vienne. Lo scivado, l'avoine, est une polka piquée de Corrèze. Sa nu lo tristonado, non pas macha de blo, non ma de lo scivado, tre piao de blo negre. Une tout petit bouchée, une tout petit bouchée. Chez nous, une bien triste année. Nous n'avons pas ramassé de blé. Nous n'avons que de l'avoine, 3 pieds de blé noir, un tout petit peu, un tout petit peu. Lo diable est un fourbi est une variante de polka avec frappé de pied. Elle était dansée en Corrèze, appelée le lapin en Creuse. Lo diable est un fourbi, Mélanie, lo diable est un fourbi. Le diable ton bazar, Mélanie, le diable ton bazar. Les vêtements des Morvandiaux étaient simples comme leurs habitudes et aussi peu coûteux que leur nourriture. Chez les Morvandel, devenir nourrices à Paris après leur premier enfant leur permettait d'envisager un avenir meilleur. Une ancienne carte postale de mon village montre à quel point la pauvreté était présente en Morvan fin 19e. Jupe rouge ample sur jupon brodé, un caraco de couleur foncée, un châle de voile blanc avec un large nœud retombant sur le côté. Exceptionnellement pour ce jour de fête, des bottines à talons. En cas de mauvais temps, une cape particulièrement lourde et ample. Elle descendait jusqu'aux pieds. Un seul auteur, Simon, dont les observations ne sont valables que pour la région de Château-Chinon, mentionne une cape à tétière confectionnée en Bouège. Celle-ci disparaîtra dès 1880, concurrencée par le parapluie. Après leur premier enfant, la pauvreté poussera certaines jeunes femmes à monter à Paris afin de devenir nourrices. Elles seront accueillies par de riches familles qui les habilleront à leur couleur. Caraco, jupe ample sur de nombreux jupons, tablier à larges poches. Sur la tête, un premier bonnet traditionnel morvandiau en fine broderie sur tulle ou mousseline. Sur ce bonnet sera posée et fixée par des épingles une autre coiffe, ornée de gros choux placés assez haut sur la tête et terminée par 2 pans tombant jusqu'aux chevilles. En Morvan, dans les campagnes, il n'y avait pas à proprement parler de vêtements de deuil. Dans les familles pauvres, on teignait tout simplement les vêtements de tous les jours. Quelquefois, afin d'atténuer l'impression de deuil, une fine dentelle blanche était cousue sur le col du caraco. Les Morvandel, en photo, portent une coiffe noire, tuyautée, fermée par un large ruban. La coiffe de tous les jours était un bonnet de laine fait au crochet, assez grand pour y mettre le chignon.